بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تعالى في كتاب الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Hadirin jamaah Masjid Al-Kautsar, jamaah Al-Falah, jamaah Darussalam yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan yang berbahagia ini, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkah limpahan nikmat karunia-Nya, dengan limpahan nikmat kasih sayang-Nya, sehingga kita dapat bertemu kembali di dalam suasana yang cukup sederhana ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa meridhoi apa yang kita lakukan pada hari ini. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberitahukan kepada Nabi Musa alaihissalam, sesungguhnya ada 3 macam amal yang tak ada bandingannya. Satu di antaranya ialah melakukan zuhud dalam kehidupan dunia, dalam arti berpaling dari kehidupan mewah dan tidak mengikuti hawa nafsu. Dalam Al-Quran surah Al-Qasas 83, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman: tilkad darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Kampung akhirat itu kami jadikan bagi orang-orang yang tidak menyombongkan diri dan tidak berbuat kerusakan di muka bumi, dan akibat yang baik bagi orang-orang yang takwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman di dalam Al-Quran: wahai kaumku, kata Musa, ikutilah aku, pasti kutunjukkan bagi kalian jalan yang benar. Wahai kaumku, sesungguhnya kehidupan dunia ini hanya kemewahan sementara, dan sesungguhnya akhirat itulah tempat tinggal yang kekal. Surah Al-Mu'minun 39. Kemudian jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah kembali berfirman di dalam surah Al-A'la ayat 16 sampai 17. Bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Tapi kalian lebih mementingkan kehidupan duniawi, padahal kehidupan akhirat lebih baik dan lebih kekal. Para ulama salaf dan ahli tasawuf banyak menerangkan tentang zuhud. Di antaranya Fudail bin Iyad berkata, pada dasarnya zuhud berarti rela menerima apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepadanya. Di dalam sebuah hadis dijelaskan, izhad fid dunya yuhibbukallah. Berlaku zuhudlah di dalam kehidupan di dunia, niscaya disenangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian
washhad fima 'indan nasi yuhibbukan nas, dan berhati-hatilah terhadap milik orang lain, niscaya engkau akan disenangi orang pula. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, orang yang berlaku zuhud dapat kita lihat dari 3 ciri. Yang pertama, sedikit sekali menggemari dunia, sederhana dalam menggunakan segala miliknya, menerima apa yang ada, serta tidak merisaukan sesuatu yang sudah tidak ada. Kemudian yang kedua, pada pandangannya pujian dan celaan terhadap orang yang zuhud itu sama saja. Ia tidak bergembira karena dipuji dan tidak pula bersusah hati karena dicela. Yang ketiga, mendahulukan ridho Allah Subhanahu wa taala daripada ridho manusia. Artinya merasa tenang jiwanya bersama Allah Subhanahu wa taala dan berbahagia karena dapat mentaatinya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tentang kehidupan dunia ini, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam sebuah hadis qudsinya, "Ya dunia, ukhdumi man khadamani." Wahai dunia, berkhidmatlah kepada orang-orang yang berkhidmat kepadaku. Wastakhdimi man khadamaki, dan perbudaklah orang-orang yang mengabdi kepadamu. Ini menandakan jamaah sekalian, di dalam hadis qudsi ini Allah Subhanahu wa taala seolah-olah memanggil dunia ini bagaikan seorang yang berakal. Wahai dunia, berkhidmatlah kepada orang yang berkhidmat kepadaku. Dan Allah Subhanahu wa taala juga menyampaikan kepada dunia ini, perbudaklah orang yang mengabdi kepadamu. Ini menandakan jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala bahwa ketika kita menghambakan diri di hadapan Allah atau berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan memerintahkan dunia ini supaya dunia ini berkhidmat kepada orang yang bertakwa dan orang yang beriman. Kalau dia seorang pengusaha, maka usahanya akan menjadi berkah. Kalau dia seorang pedagang, maka dagangannya akan menjadi berkah. Kalau dia seorang petani, maka hasil pertaniannya juga akan menjadi berkah. Ini menandakan jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala bahwa mencari dunia itu juga memang harus kita berkhidmat dengan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, agar senantiasa apa yang kita kerjakan pada profesi kita, baik itu sebagai karyawan, itu seorang pedagang, ataupun sebagai pegawai negeri atau PNS, ataupun sebagai wira swasta yang lain, maka Allah Subhanahu wa taala akan memerintahkan dunia ini agar senantiasa apa yang kita dapatkan melalui usaha itu akan selalu mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah berarti bahwa mencari dunia juga itu penting, tetapi ketika kita mendapatkan apa yang kita usahakan itu, maka usahakanlah agar senantiasa memperhatikan orang-orang yang berhak untuk menerima apa yang kita dapatkan itu, atau kelebihan-kelebihan apa yang kita dapatkan itu, agar senantiasa kita berbagi kepada saudara-saudara kita yang sangat membutuhkannya. Inilah sekedar apa yang kami sampaikan. Semoga jamaah sekalian senantiasa mendapatkan ridho di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan juga kami yang menyampaikan ini agar senantiasa Allah Subhanahu wa taala menjaga dari segala hal-hal yang dapat menimbulkan hal-hal yang tidak baik, terutama di sisi kita dan juga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inilah sekedar apa yang kami sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.